and the friends supposed to hear from you and oh, what a praise congregation. And what you guys have here, we try today. Thank you very much. Malawi will not my father for what he did for the public. Malawi remember my father for what he did in the public. Take this on here. The voice does that like up already. And carried all the way to 2 state houses. And finally, to the top broadcaster he dreamed to be over as a young man, the Director General of NBC. He was respected, awarded, trusted by presidents. That's a story that's already been told this week by the papers, by the president himself, by the people warning him through the microphone. I want to tell you the story, never carried by a microphone. The only story this family knows. To my grandmother, he was never a Director General. He was still just our son. However, how far his voice traveled, how many people looked at him for answers. When you walked through her doors, she was always her son. She's a boy she raised from very humble beginnings. My father, Banda, was born and raised in this very neighborhood. Losing him is not losing a public figure for my grandmother. To her, she's lost a son. To his sisters, brothers, our aunties and uncles, he's a brother who always showed up for them. He was someone you called when something needed fixing. When a division needed a steady voice, Banda, my father, our father, he was the one to provide that voice. When the family needed to be held together, he took on that role quietly and never made it about himself. I know you want us to be strong, but for us, our pillar of strength is gone. To his wife, Linda, our mother, he was a version of himself most of you never knew. She saw him when he was tired behind the polished voice on the microphone. She saw him prepare for his biggest interview, and she also saw him exhausted after it. She married a broadcaster, but she fell in love with another man underneath. A joyous man, always wanted to joke. A loving man, gave to his community. And to me and my siblings,
He was our proof. Our proof that you could be from humble beginnings to a national voice without losing yourself along the way. He didn't just tell us to build something of ourselves. He showed us every single day what it meant building. Something meant when you did it hard with hard work, with integrity and honesty and God fear. That is what hope meant to us, to me and my siblings, to my mother, to our congregation of Word of Faith, to my aunties and uncles, to many more members of this community. He was a light and hope for many. This is what hope meant in our house. Not a word we use lightly. Hope meant if my father said we could do it, we believe we could do it. When the family faces a problem, he would always find a way. No matter what it meant to him, he would work himself to find a way. And now that hope is gone, I want to stand here and tell you that it's not so. Because everyone I've mentioned here feels the exact same way. This is the exact same way we feel. I don't think the hope like this dies like that. I think it becomes something we all have now to carry for ourselves, for each other, for each and every one, which every member of this community. You have to carry that hope. He gave us so much hope that even losing you was nothing. Everything he poured into us, into each single one of you that is here, to mourn his death. Let's carry it. Let's help each other the way he wanted. Rest now, Dad. You are and will always be in our memories. Allow me to quote my father. Mulindine, Banda, Magumanose. Thank you. Pepani. Kumeneko kunali kulira kwa kubanja komanso ana maremu Brian Banda. Pamene banja likulira kuti lathyoka, ifenso tonse tikulira nanu limodzi kuti tathyoka. Mundilole amayi ndi abambo chifukwa cha nthawi aliyense amene adzibwera mzimu itana kutsogolo kuno tilankhule pang'ono, komanso musalemekeze wina aliyense, kupepesa wina aliyense kupatulako akubanja, komanso amene akuyimira a president a dziko lino chifukwa ena onse ndatchula kale. Pali mafumu ambiri amene atiperekeza tsiku limeneli, nakakonda nakayitana onse kuti abwere adzatilankhule mmodzimodzi, koma chifukwa cha nthawi mundilole mafumu kuti musankhe mmodzi wa inu kuti abwere kutsogolo kuno. Pali ndithu mfumu
kumbachire komanso agrupu komanso atiye kunthembwe ndikupempheni okuyimirirani atha kubwera tidzamve kulira kwanu. Zikomo kwambiri mafumu. Tiye tifike machangu a mfumu. Pepani, Chief Secretary, amene mwayimira President athu, Professor Asa Peter Muthalika, Pepani. Akubanja nonse, Pepani. Chifukwa cha nthawi, inenso ngakhala ndipatsa mawu ndiyankhule, ndinonse okhudzidwa kwambiri. Chifukwa cha imfa imene yachitika pakati pathu. Mwana wathu Banda anatigwirira mbendera ya ku Blantyre kuno, komanso ngakhale kumwera konse kuno komanso dziko lonse la Malawi. Khala wamkulu nyumba yolutsira mawu. Ndakhudzidwa kwambiri chifukwa ndi chaka chatha chomwechi chimene anafika ku nyumba banja lonse phaza pa group ambanda afuma kumbanchira atchulidwawa mayi akwawo azijemwali awo. Ndiganizo nena kuti adzandipemphe ndipeze tsiku ndidzachezeda agogo wawo. Loka limene sidachitike kufika pano ndibwera pano pazovuta. Imfa iyi yandikhudza kwambiri, koma ndipemphe kwa mtsogoleri wa dziko lino Professor Asa Peter Muthalika amene mwawayimirira mukatithokozere fuwa anatigwira pamkono kutenga mwana wathu kasi amene anali sizophwekayi mukatithokozere. Komabe ngakhale zativuta moteremu asadisiyeso nkutheka kuno ku Blantyre kaya kuchigawo kumwera kuno mayena ndi ena tili anyamata ena athaso tigwira pamkono kuti kapena pake. Mbiri ya Banda kumbali ya ine ndilibe naye vuto. Amageza ndiwe naliyese anali ngati galasi chitsanzo kwa anyamata onse akuno kwako nthembwe ofikirika kwa ine ndimaona choncho. Sindikudziwa sukati kapezeke swanana naye. Kwa onse amene mwachokera kuno kwako nthembwe kumene muli tikupempheni bwerani poyera mutsanzire Banda amene wapanga chitsanzo chabwino kudzalionetsera kunoko kukhala kowala kwako nthembwe kuno. Choti ndingayankhule chikundisowa kumano mwapaderadera tithokoze wina aliyense amene watinganawo nthawi ino udzakhala nafe pano. Ambuye akudalitseni. Komanso Apostle Khoviwa Ambuye akudalitseni. Basi ndinamvikana kalikonse nthawi yonse mwakhala ndi Banda mukundandaula. Ambuye akudalitseni kwambiri ndi mpingo wonse. Anzathu akuchipani chifukwa cha nthawi muchanenera muchakadankhaponso zambiri mmakhala nafe pena paliponse zikativuta. Apanso zativuta. Ambuye akudalitseni.
Nyasa Block.